Абарҭ сахьыҟазаалак игәхьаазгоит, абра знык снеины срыхәаԥшындаз, избандаз ҳәа абас. Ари аԥсҭазаара иатәуп. Аҭҳара ақыҭан Нодар Ҵышәба иаб игәараҭа аҽыҩқәа рааӡаразы аҭагылазаашьа бзиа ԥҵаны имоуп. Аҽыҩқәа рзы хадара зуа адәы, нас урҭ ахьҭагылоу ахыбра, арыфатә, рыжәтә, ирхылаԥшуа ҳәа абарҭқәа зегьы аԥшәма ихарџьала еиҿикааз усуп. Уалагар, изаҭаху, иаҭаху ауҭар, ҳа ҳшеиԥш аҽқәа рааӡарҭа ахақәшәагьы ыҟоуп ҳәагьы сыҟам. Абарҭ чистокровный, абарҭ ашьацқьақәа злоу. Абас. Ари ҽыҩхоит саԥхьаҟа. Ари ҽыҩуп, ааи. Ари наҟ-наҟ ҳаргәырӷьароуп, иҩроуп. Иҩроуп, ашьа бзиоуп. Ан, аб апроисхождение нас ибзиоуп даара. Ԥшӡала. Ухнартәалаӡам, ари аџьабаа ӷәӷәаны иацуп, ари ахә азмыргьежьыргьы ҟалоит, аџьабаа иақәҵоу азмыргьежьыр ҟалоит, аха Урыстәылаҟа ҳҭыҵны убрахьгьы ҳарҭгьы нас ҳарбандаз, аԥсуаа ааит ҳәа рҳәоит, егьи абас ҳбираҟ хшьны абас ҳақәгылоит. Убри ҳгәы иаахәоит, иҳалшо хәҷыдас, иҳалшо хәҷы аныҟаҳҵа, ҳа зегьы иҵегь ҳаиӷьхоит ҳәа сгәы изаанаго. Ари аҳәынҭқарра аҿынтә амааҭ аԥара ара иҳамам, ҳарҭ абри бзиа ибаны абас ҳашьҭоуп, ҳаҿуп. Аҽқәа ргәыбылра ахаангьы исыман, иҳәоит Нодар Ҵышәба, аха аҽырҩра дуқәа аҽыҩқәа алаирхәуа далагеижьҭеи 8-ҟа шықәса ҵуеит. Иаихьӡарақәа ртәы анаҩсан, уажәы ҳазааҭгылоит аҽыҩ аицлабрақәа аҟны инеиаанӡа шаҟа етап ирхысуа атәы. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иаҭахуп аҽҭра, уигьы аԥхынра рацәак имшуа ахыб ақәзароуп, еснагь аҳауа цқьа ҩназарц. Аҭыԥ цқьазароуп, есышьыжь урҭ знапы иҵызхуа уаҩы даҭахуп, рыфатә-рыжәтә атәы уҳәозар, уи асиа бӷьыцк ианӡалоуп. Морков аҵәа, уи есымша иамазароуп. Ацха иаругьы шықәсык знык ирԥшуап, ҩынтә ирԥшуа акәӡам, знык ирԥшуа ацха бзиа. Абра вот ацха. Нас абарҭ Москвантә иаагоуп. Москва завод ыҟоуп, иҟарҵоит абра. Юниор ҳәа ыҟоуп. Абра аҵәақәа ирҭоуп иара. Абар дара. Шықәсык зхыҵуа даҽакала акрыҿаҵатәуп. Ари шықәсык зхыҵуа иафо ауп. Ари уажәы фымз зхыҵқәо иаҭакуп. Уи даҽакы рфароуп. Даҽа хкык рфароуп. Ашыла лаганы. Уи ус ирфома? Уигьы ахәы иалаҳҵо. Ахәы иалаҳҵо. Нас абра иҟоуп еиҭа. Абра нас специально нас иара рхәы ҭрыжьуеит, ирҭиуеит. Абри ада, егьи абҩа, егьи зырӷәӷәо. Асемечка нырлаго, абри ахәшаҵәҟьа иаанхо, абри фуза ҳәа иашьҭоуп. Абригьы по 20 грамм алаҳҵоит, амни иафо ибзианы иарсуеит, нас абригьы, абри иамоу рацәоуп. Нодар, нас бжьаратәла ҽык шықәсык абара шаҟа ақәшәои, убри ажәларгьы иазҵаауа рацәоуп, машәыр ирбоит. Аҽыҩ, нас абыржәы наҟ иҭаҳго аҽыҩқәа, хәык 300 000 мааҭ рҿынӡа абас иаҳцәагоит. Аҽҵарақәа макьана хәмаршақә ирхыргоит аамҭа, аха шықәсыки бжаки рнаҩсан аҽырҩрақәа ирылахәхаратәы ибжьатәуп, иазыҟаҵалатәуп. Нодар Ҵышәба ҷыдарак алкааны имоуп, убри дагьақәныҟәоит. Аҽы иаҭаху зегьы амазароуп, амаҷ анагха лыҵшәагьы ианыԥшуеит иҳәоит. Убри азы афатә хаҭабзиарала иҳаракызароуп, шәырума, ҵхума, чарыцума, аха зегьы ирыцкуп Аԥснытәи аҳауа зҩыда. Ара иит, ара иааӡеит. Даара сызқәгәыӷуа акоуп. Шықәсыки ҩымзи роуп иахыҵуа, изеиԥшроу жәбоит. Еиқәшәоуп. Аҽыҩ иаҭаху рызегьы иара иамоуп. Избанзар ара арҭ ирҭаху зегьы ара иҟоуп. Арҭ иахьа хәлаанӡа иҩуеит, иԥоит, кырфоит, ирҭаху рызегьы ара ироуеит. Аӡыхьгьы ара иҵоуп. Аӡыхь ара иҵоит. Аӡыхь ржәуеит, ианырҭаху инеины. Аҳа, ус ҟоумҵан. Нодар Ҵышәба иаагарҭа бзиазаргьы, иара ихатә уҭраҭых, ихатә ҩнатә ԥсаатәқәа ибаҳча уҳәа напы рыдкыланы имоуп. Ароуп хәышҭаарасгьы, ԥсшьарҭасгьы, нхарҭасгьы иахьимоу. Иҭаацәа Аҟәа ишыҟоугьы лассы-лассы имҩа хоуп Оҭҳараҟа. Аџьықәреи ааирыхуеит, ицагьы ахь иаҩызоу џьықәреила иҭәуп. Аԥшәма иаартны иҳәеит аҽыҩқәа рааӡара, харџьымзар хашәалахә шакәым. Знык аҽқәа рахь агәыбылра анышьҭух, цәхьаҵшьа амаӡам ҳәа иԥхьаӡоит Надар. Угәаҿы ианыҟоу ари аԥсҭазаара, ари ҳшьа иалоуп, ҳда иалоуп. Есымша ианакәызаалакгьы нас бзиа ҳамбози, бзиа рымбози ажәытәқәагьы, аҽыла, уажә амашьынақәа рацәахеит, уаанӡа аҽы акәымзи иҟаз. Уҭҳара ақыҭа ииуа аҽҵарақәа убжьаратәы, иазыҟаҵаратәы ианыҟалалак, аҽтәы спортклуб Пицунда ашҟа иигоит. Уаҟа имоуп азыҟаҵаҩцәа, аҽыҩқәа ирхылаԥшуа. Ҭагылазаашьа бзиоуп, аус ҳуеит, аӡын дуӡӡа аусура ҳаҿуп, абрахь Урыстәылаҟа ҳцап ҳауп, Анцәа изиҳәара, Анцәа имчала. Аус апланқәа ӷәӷәаны иҳамоуп, Анцәа абзиара ҟаиҵа сыздыруам, аус дҳаруеит, аҽқәа бзиоуп. Аманшәалара. Иҭабуп. Ари ижәбо аклуб еиҿикааит аҽыҩқәа рааӡаҩ, аҽыбӷаҟаза Милор Шәлымба. Ус еиҿкаау аҽтәы комплекс Аԥсны акәым, Урыстәыла имаҷзар ҟалап. Уажә ааигәоуп аргылара даналга аԥшәма. Аҽырҩырҭагьы аҵанакуеит ари аҭыԥ. Надар иҽыҩқәа абжьааԥны Краснодар иҭагылоуп. Аӡынра анааилак Аԥсныҟа иааигоит, аҽырҩрақәа ирзыҟарҵоит. Аԥсны иҳааӡақәаз иҩуеит, иҳарыҩуа ҳамоуп. Егьи уахь иаахәо ыҟоуп, уахь иаҳааӡаз ыҟоуп. Абас аҽқәа ҳамоуп, уажәы ҳацәгьамкәан абас ҳҽеидкыланы ҳаҟоуп. Иааҳацәшәаратәгьы ҳҽааҟаҳҵеит, ҳаԥсыҟоуп абранӡа, иҵегь ҳаиӷьхап ҳәа сгәы исаанаго. Уажәы иҵегь даара ибзиаӡаны ҳазқәгәыӷуагьы ҳааӡеит. Ҵыԥхгьы ҳацәгьаӡым, иаҳааӡаз аҽқәа ҳарыҩит, ибзианы, ибзиангьы ҳаҩит. Иазгәаҭатәуп Надар иҽқәа аԥсуа хьыӡқәа шрыхьӡиҵо, Аиааира, Бзоу, Кәандра уҳәа. Иара еиҳа ахшыҩзышьҭра азиҭо Аԥсны ииз, инапала ииааӡақәаз аҽқәа роуп. Аҽқәа ргара, раагараҿы аҳәаархыгара апроблемақәа ацуп, ирацәаны адокументқәа реизгара, убраҟа иарбан уадаҩрақәа ишәызцәырҵуа, Краснодар аҽқәа ганы ирыҩны арахь раагара, убри апроцессқәа шԥацо? Исымоуп аҽан, абыржәшьҭа иирны иҟоуп. Уажәшьҭа хымз ҵуеит, исзаагаӡом. Арахь аҩныҟа иаазгар сҭахуп, исзаагаӡом, шьҭа хымз ҵуеит. Документ рыла аиқәыршәара цәгьахеит, иоурмышьҭуа, ирҭахымкәан, ирҭаху ҳаздыруам. Абас есымша уа закәанк аҽаԥсахуа дара рҿы. Нас ҳарҭ уи ҳа иаҳзеицәахоит, нас уи ҳа иаҳзеидкылаӡом. Изхысҳәаауа, абас амҽымхарақәа ҳамоуп. Ара иҵегь иаазгар сҭахуп аҽқәа ааӡара азыҳәан аҭыԥ иҟоу жәбоит Аԥсны еиԥш. Иара наҟгьы абри Америка рҳәоит, Европа рҳәоит, уахьгьы аҽқәа хырааӡо аԥхара ахьыҟоу. Надар Ҵышәба иеихьӡарақәа ирылукаартә иҟоуп актәи агәыԥ иаҵанакуа аҽырҩраҟны Урыстәыла ақыҭанхамҩатә министрра аԥхьахә агара. Мы рады за Цышбу, убедительная победа. Урыстәыла иреиӷьқәоу аҽыҩқәа злахәыз аиндаҭлараҟны Москва иқәгылон Надар Ҵышәба иҽы Лонг Вау. Зшьа ӷәӷәоу ари аҽы даҽазныкгьы аҽырҩра ду аҟны аиааира агара алшон, аха агәыр аԥынҵа аҟәара азымхеит. Лонг Вау изныкымкәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааннакылахьеит Аԥсны, Москва, Краснодар, Ростов уҳәа аҽырҩырҭақәа рҟны. Аҽааӡаҩ уажәшьҭа дзықәгәыӷуа, еиҳа иқәыԥшу иҽыҩқәа роуп. Уаҟагьы узеигәырӷьаша ыҟоуп. Ҵыԥх Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны ҩышықәса зхыҵуа рыбжьара актәи аҭыԥ ааннакылеит Надар Ҵышәба иҽы Бзоу. Уверенно самым полем скачку выигрывает пятый номер Бзоу, на втором месте финиширует Азамура, на третьем. Сынтәа асезон аатуеит уажәшьҭа Краснодар, лассы аҽырҩрақәа ирылагоит, шаҟа хаҽқәа шәырҩратәы шәазыҟаҵеи? Хәык сырҩратә сыҟоуп сынтәа. Аиашазы, иахьа Надар Ҵышәба идагьы аҽыҩқәа ныҟәызго аԥсуаа маҷӡам. Хадара зуа акәны иԥхьаӡатәуп аҽқәа Аԥсны ианиуа, ианрызҳауа. Араҟа урҭ разыҟаҵаразы аҭагылазаашьақәа ахьыҟоу. Надар Ҵышәба хықәкы хаданы имоуп ҳтәылаҟны ашьацқьа злоу аҽыҩқәа рааӡара. Абри аҽыҩ бзиа Аԥсны ииит, Аԥсны ахьӡала аҽырҩрақәа ирылахәуп ҳәа аазырҳәо иҟаларц иҭахуп. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит ари иуадаҩу аус аҿы, еиҳау аиааирақәа шәымазааит. Иҭабуп даараӡа, иҭабуп даараӡа. Ҳамацара ҳзакәӡам абри, ҳаԥсны ҳазегь, ҳаҽқәа ҳдыргәырӷьо, ҳаибаргәырӷьо Анцәа иҟаиҵааит. Ари адунеи зегь ахәаԥшуеит, наскольный мир ҳәа. Ҳаԥсны азоуп, ҳбираҟ азоуп, арҭ ырҩны, ҳарҭ амал зҳмырҳауа, уи ҳазегь иаҳдыруа.